Why is the little prince so famous? Who did he meet for the first time? It's me, the pilot. Please, listen carefully. With my plane in the desert of Sinai. It was a question of life or death. Suddenly, I was awakened by an odd little voice. S'il vous plaît, dessine-moi un mouton. Please, draw me a sheep. Huh? Dessine-moi un mouton. Draw me a sheep. Alors, j'ai dessiné. Il regarda attentivement, puis. Then, I drew. He watched closely. Non, celui-là est déjà très malade. It looks very sick. Fais-en un autre. Draw another. Je dessine. I draw. Mon ami sourit. My friend smiles. Tout va bien. Ce n'est pas un mouton. You see, it's not a sheep. C'est un bélier. It's a ranger. Il a des cornes. It has horns. Je refis donc encore mon dessin. So I redrew it. Mais il fut refusé comme le précédent. But he still refused. Celui-là est trop vieux. Je veux un mouton qui vive longtemps. He's too old. I want a long-lived sheep. Alors, faute de patience, de griffonner ses dessins-ci? Okay, without patience, he scribbled. Ça c'est la caisse. Le mouton que tu veux est dedans. This is the box. The sheep you want is inside. Mais je fus bien surpris. I was surprised. C'est tout à fait comme ça que je le voulais. That's exactly how I wanted it. Crois-tu qu'il faille beaucoup d'herbe à ces moutons? Do you think it needs a lot of grass? Pourquoi? Why? You're going to have a very small sheep. Il pencha la tête vers le dessin. He looked at the drawing. Pas si petit que ça, not as small as that. Tiens, il s'est endormi. He fell asleep. Et c'est ainsi que je fis la connaissance du petit prince. And that is how I made the acquaintance of the little prince. Else in Malaysia, La Rose is looking for son petit prince. Ici, where are we? Vous êtes en Malaisie, le pays du soleil et des durians. You are in Malaysia, the country of sun and durians. Oui, il fait chaud, so hot. Il y a beaucoup de fleurs, too many flowers, bien trop de fleurs. Mais en qui on me ressent vraiment, je suis unique, I am unique. Faites-vous ici? What are you doing here? Je suis le petit prince. I am looking for the little prince. Mais j'ai peur qu'il soit petit pour toujours, gone forever. Le prince, plutôt est-il un prince? Comment est-il? How is he? Il n'est pas très grand. Il a les yeux bleus et les cheveux dorés comme le soleil. Là, vous rencontrez. He is not very tall. His eyes are blue and he has blonde hair. Have you met him? Je n'ai jamais vu de petit prince par ici. Never seen. Nous avons un roi, mais pas de petit prince aux cheveux dorés. We have a king, but not the little prince. Cela est bien de savoir. So disappointed. Je fais un long voyage pour le trouver. A long trip. J'ai bien peur de tomber malade avec tous ces changements de climat.
I'm getting sick. Oh, mon prince, ne te réveilles jamais? J'ai bien froid. I'm so cold. Depuis que tu es parti. Question ever and ever to anyone she was meeting. Where is my little prince? Où est mon petit prince? Tune in on the beat.
The petit prince, so naive and innocent, has finally discovered what are the true, real friendship and love. Yes, his rose was unique for him. Please listen carefully. Bonjour. Je suis là, sous le pommier, under the apple tree. Qui es-tu? Tu es bien jolie. Who are you? You are so cute. Je suis un renard. I am a fox. Viens jouer avec moi. Come play with me. Je suis tellement triste. I am so sad. Je ne puis pas jouer avec toi. I cannot play with you. Je ne puis pas jouer avec toi. I cannot play with you. Je ne suis pas apprivoisé. I am not tamed. Ah, pardon. Qu'est-ce que signifie apprivoisé? What does it mean to be tamed? Tu n'es pas d'ici. You are not from here. Que cherches-tu? What are you looking for? Je cherche les hommes. I'm looking for men. Qu'est-ce que signifie apprivoisé? What does it mean like to be tamed? Les hommes, men, ils ont des fusils et ils chassent. They have weapons and they hunt. C'est bien gênant. Ils élèvent aussi des poules. C'est leur seul intérêt. Looking for friends. Qu'est-ce que signifie apprivoiser? Ça signifie créer des liens, create bonds. Créer des liens? Bien sûr. Tu n'es encore pour moi qu'un petit garçon tout semblable de 100 000 petits garçons. You are not more to me, you're just another boy. Tu seras pour moi unique comme moi. Je serai pour toi unique comme moi. We will be unique to each other. Je commence à comprendre. I'm beginning to understand. Il y a une fleur, une rose. There's a flower, a rose. Je crois qu'elle m'a apprivoisé. She tamed me. C'est possible. On voit sur la terre toutes sortes de choses. We see everything on earth. S'il te plaît, apprivoise-moi. Tame me. Je veux bien. I want to. Mais je n'ai pas beaucoup de temps. I don't have much time. On ne connaît que les choses que l'on apprivoise. We only know the things that we tame. Les hommes n'ont plus le temps de rien connaître. Men don't have any more time for anything. Si tu veux un ami, you want a friend, apprivoise-moi, tame me. As if by magic, the stars brought back the roses' love song to the petit prince. And as the doves flew to the sky, the petit prince is carried back to his beloved rose. Thank you.
And it's because of her that we can enter this display. And also I wanted to say thank you to Mrs. Fida, because she really helped me a lot.